Pai dih ni ei guai, hehpihna tawh. Lungdam ei, tu kik phot ni ei. Tu zingsang Kawlgam pana ka nanda lai in hopih in maw. Ina, na thuhilhna iPad tawh hong puak in ci ahih manin a handalna khawng ahi khak le cia maw. A le, masa in a kei hong thei ngei kua teng om na uh a? Saizam Bawk a kici Dawlluangte. Hong thei ngei teng khut lam sin uh a le. Oi, khat bang om velval hi a, ka tunu khat om velval hi. Ken zong note kong thei ngei kei hi. Hi lian ai ve. A le nong theih kei uh leh, kei nuntakna teciang pang ning ci leng. Kum 40 bang Pasian na sem khin ka hih takteh, kha khat bang an nong vak uh kul ding hi. Tua manin ah hih man lo ding, kei thu gen kei ning in, Pasian tawh ka kisukkhakna, ka tuthihna mate. Hong Kong ah ka sang naupangte khat, doctor sinah paipai in ah, sia aw, na nasepna thupi ngel ven, Pasian nasep lamdang nang tungah tampi om ven. Tua bang khat a kiciamteh thei ding bawl in ci-a hong bawlsak in maw hih. Ken pawlpi tuamtuam ah ka na hawm, kawpi 50 val khong kong puak hi na. Hih lai a bel nga bek hong piak sawm ing, a deih teng khut lam sin ua le khat. Ei, a lam masa teng bek ngah ding. Sia Lian Pu hong hawmsak dih le. A lam masa teng bek pian maw. Pasian na pen khamtungah, khamtung le Kawlpi gamah, Tedim gam le Kawlpi gamah kum 24 ka sem a, pawlpi ka kem a. Zangkong ah kum 16. Maw, mission le Lai Siangtho sangah ka sem a. Tun, Kawlpi ah section zum ah kum 4 ka sem a. Tua teng kingawm pen tun kum 40 a cing ding hi ta hi. Tua sungah Topa tawh ka kisukkhakna a tom thei thei ang bawlsak in ah. Hale den in ah, siapipa in ah, Sia Paupi in ah, ka kum pen hong pulaksak in maw. 60 val khawng ci mualmual in ka lungkim pha kei hi. Kei ka kum 71 cing sinsen ta hi ngei. Halleluiah. 71. Ciuciu bek. Sia Ondal Pau la chil chel. Ina, kum 71 Topan cidam nang pia. Lamdang sa mahmah ing, lungdam mahmah ing. A diakdiakna hiah i siapa, Sia Paupi pen kimu ngei kha lo, a pa pen thei mahmah, a nu pen thei mahmah. Hi zel in ah, aman hong hopih in ah, hong sam in ah hiah pawlpi ZCC mate, Columbus ah, hunpi khat piak zenzen pen siapa tungah lungdam masa ing. Ka nuntakna zang Topan minthanna ngah ta hen. Pawlpi mi hi zah a, kei thugen ding nong pai uh. Mawk na hi loin Topan hong ciahsak kik ta hen o. Tua ciangin ah, den in Sia Lian Pu in tawm khat mekset in ah, amah tawh a kithei lua maw. Zeuzana sittawng ah ko Pasian na sem khawm zel, la zong sa khawm zel in ah, ko kitheihna teng gengen le a tawpna World Cup bawhlung et khong suak kha thei in cin. Tua bang ngen nawn dah mai ni ngei. Ina, bang le bang le, tuni ina, Topa min tawh kong puak Lai Siangtho kammal khat simna sak masa ni ina. Khawl dih o, gen ding pawlkhat om lai ei, mangngilh lai sawnsawn ngei. USA pen June kha 28 ni-in kong tung a, Rockford lamah kha khat le kha lang phial Topa'n pawlpi tuamtuam puak ahih manin ah, August kha 11 ni-in ah, ZAC mate, Sia Kappite pawlpi ah, tua khit ciang Stephen Khaite pawlpi ah kong pai a, zan nitakin hih lai hong tung ka hi. Bowling Green ah Sia Kappi in ah, Sia Zam Baw, USA nong pai bangbang hi na sa le, bangbang dan nong mu le, hong ci in ah. No, USA te pen gam thumna tung citizenship ci in ah maw, gam khuapi tualmi suak nuam i ci dia. Tualmi suak nuam in ah, inntek suak nuam in ah citizenship na siau, nang bang tun ngah khin a, tua teng tawh no bel nuam a sa liuliau hi uh cin. Khuapi mi hing ci uh cin. Kei Kentucky khawng, Chicago khawng kantan a vanleng tawh kong lente khuapi mi hong sa het keng ei. Singnuai mi hi uh ci ei ci kai ve. Singnuai mi hi lai pan uh teh ci kai ve. Singnuai bekbek a te zeizai mai cia maw. Tua ciangah bang ci leuleu hiam cih leh, nong muh dan, USA bangci na sa hiam, nong muh dan gen in cin. A sung kong lut teh, ta inn nuam mahmah, mawtaw inn khat in nih le thum nei uh cin. Nop tuak mah, an zong limsa mahmah ing. Ahi hang, utna na zong mawtaw tawh vakpih uh cin. Nuamsa ngel ing, ahi hang kong et teh, mawtaw hawl siam kong sak le mawtaw hawl thei khat zong om nai kei uh teh. Mawtaw pen no hawl hi kei. Na theih loh man hi, na mawtaw sungah muh theih loh sikha khat in ah, na pai nading teng a mai-ah hong hilh in ah, tua en lel uh cin a, a hawl bek a si hi uh cin a, a tua zong khial lailai, lamkhial den lai hi uh teh. Kileh zel, lamkhial zel, na lamkhial teng hopih zel. Mian cia kan le cia, ei, ei, hong ci in, hih lamah, hih lamah mawtaw khat neh lua le cin, hong hopih leuleu, hua meisan khawl in hong ci leuleu. Sum ngetna lampi tungah om takteh, sum pia nuam lo a, na mawtaw mai-ah na bulh, khawl nuam lo na, na taisuak, na taisuak zong tua zong, tua sikha in ah na sum laksak man lai hi ve aw. Tua takteh no bel mawtaw hawl siam hi nai kei cin, mawtaw hawl sin hi uh teh ci kai ve. Mawtaw hawl sin hi pan hi uh teh. Chicago khua ka tunna zong pen sikha khua hi aw in teh ci ngei. Tua teh nupi khat in ah hong hopih leuleu. Sia Zam Bawng, nang USA nuam na sa na ci. Nong itna uh le nong thupha piaknate bel nuamsa mah ing. Ahi hang nop ka sak het loh zong om hi. Bang hiam cin, ka theih loh le ka neih loh teng nuamsa keng ci kai ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah masa pen ah, hello. Okay. Mangpau tum tawngtawng pan i pat kul in ci mate. Mangpau tum tawng. Ina, kha le bang le bang le. Hih dah pen bil sawpna ci ne, bil sawpna. Tun thungai kipan ta ding ci nam nai ve. Nui zeizai in tun mang ka thungen ngai ding ne ve baw. Bil sawpna tua teng ci ni na. Pasian kammal ngai ni na. Sia Zam Bawng hi nawn lo hi aw tun. Sanggam Zote na om hia hia? Sanggam Zote om lo maw? Om kei le a ngen sia hi keng ina, ken hi ka sak mahmah hi zaw ina. Sanggam Zote na, khuanawl a sik ka dawpi a cih pen, khuanawl a sik ka dawpi a cih pen loudspeaker a gen hi na. Tuni kei pen sik ka dawpi ka hi. Sik ka daw, sik ka daw. Tua manin ah a ka daw sung pan a nging pen Pasian kammal hi a, Pasian hi cin a sang siam ding Topan thupha pia ta hen. I siapipa bang kei tui pia pa hi zen ni ve. Kha le Pasian kammal Lai Siangtho. Nup semsem in ci. Luka Lai Siangtho a lian 19 a neu 10. Mihing Tapa in a mangthangte zong ding le gum dingin hong pai hi. Khatvei hehpihna tawh zui ve uh a. Mihing Tapa in a mangthangte zong ding le gum dingin hong pai hi. i pulak Topa kammal, a deihna thuthuk tel a a nuntakpih pah ding Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Pasian in ah ama mel le lim tawh mi bawl in ah, Adam te nupa, nupa kop khat bawl in ah, mansuah pah malam ahi ve, bawl khin a. Eden huan sungah mang pah malam hi. Adam a kawm na hiam, Adam kawm na hiam ci mawk hi, mang hi. Tua manin ah mi masa teng mang pah phot a. Korin masa a lian 15, 23 ah, Adam sungah mi khempeuh si in, Khazih sungah mi khempeuh nungta ding a, mi khempeuh in amau hun bang ciat zui ding hi, ci ngiat ahih manin ah, Adam sungah i om lai leh a si hi hang. A hiang Khazih sung i tun nungsang ei a nungta hi hang. Halleluiah. Hiasa teng khut beng. Mihing Tapa in a mangthangte zong ding le gum ding pai hi. Mang i cih ciangin ah khiatna nih nei in ah, omna mun dingah a om lote a mang kici hi. Na van khat pen na koih ngeina om kei leh, aw ka van mang ve e, ka bawl pen hiah ka koih mai ven mang, ka tawh hiah ka koih mang hi. A mun a om kei leh mang hi. Nang mihing, kei mihing zong i mun dingah Jesu sung i om kei leh a mang hi ve. Tua ciang mang khat pen bang hi leuleu hiam cih leh, beimang, kangtum mang, tuisuak mang, tua pen hong kilak kik nawn lo mang cih khat hi. Tunin gen nop pen a kilak kik thei, a tho kik thei, a hing kik thei, a ciah kik thei, tua a mang pak, tua a gen nuam hi hi. A sang siam ning Topa'n thupha hong pia ta hen. Tunin gen pen lupiauh cawnia hi zenzen lo in ah, lupiauh laihsia hi a ve. Mimangte a cawnia hi lo in ah, mimangte a zong ding hi hang. I thulu dingin ah, Topa'n nang hong mu nuam hi. Topa'n nang mu nuam hi. Koi lai teng a mang hi hiam i cih tak ciangin ah, nambat khatna, hauhna sungah mi tampi kimang hi. Leitung hauhna sungah mi tampi mang hi. Khatvei a hau taktak zong hi lo, a hau nuam mahmah khat mang ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, muhsu, sabeng saman thei papi khat, khua ngaih sunsun in ah hau nuam lua ahih tak ciang a, ei, sabeng ding, thau puah ding, sabeng ding, gam sungah pai dingin ah singkung khat i tungah vompi khat na na lum na na mu kingkung ding, tua pai ding, nem ding, kap ding, ke lian ding. Tua pen a vom delh ding, a vom tawm ding a pai in ah suang suih kha ding. A suang suih khak pen suang manpha. A vom tuanna a sing pen a vel leh sing namtui. A vom a gil a khei leh a sinkha tawi lang dektak khong pha, a manpha pente hi lailai. Tua ama seihku zian a zen ve. Hau nuam kisa lua a, a hau zong hi nai lo. Tua zah a mang zen hi tua. Mate, i lungsim zong mang thei hi. Tuate Zomite pen ngaihsun vong guai, sanggamte. Zomite Pasian in hauhna tuamtuam panin ah a hausak, Zomi mihau tampi, mi minthang tampi om hi. Ahi hang i hauhna a khankhom lo hon khat om zel hang ei. Tamzaw phial inteh Zomite. Hau mahmah napi hing, ei khang zong khom lo a, tui lam a tawn tawh, sa lam a tawn tawh, van lam a tawn tawh, mate, om mawk hi hang ei. Tua zong ngaihsut huai mahmah hi. Hauhna sungah mang hi hang. Hauhna sungah mang hi hang. I sim Lai Siangtho Luka a lian 19, a neu 10 ah, Mihing Tapa in a mangthangte zong ding le gum ding hong pai hi a cih pen, tua a kihopih kua hi a? Zekhe. Zekhe zong hauhna sungah mang hi. Lai Siangtho in Zekhe pen mihau mahmah khat hi ci mawk hi ve. A nasep pen Lawaka a khun usi mu hi tuak hi. Jerusalem le Jericho kikalah highway tungah mawtaw paite prit a deihzah ngen lianlian inah a dawla tua zah cihte hi nawn lo. A suang a lomah a la, a khamtawnte a la. Zing khat a ngah pen en kum khat i thalawh zah khong hi kha ding hi. Hauh cih takin a hau Zakhe hi. Ahi hang tua laitakin ah Jesu amau kiangah pai ding cih a zak teng, ei, hih Jesu minthang mahmah zaw ka muh mateng tuni bel ka nasep khawl lian ding. Pai lo ding, gei a pai lo ding. Jesu koi tengah a va zon leh mipi in a nung na na zui lutlut inah, ei, hing ta ngei, hua hi ngelngel in ci. Zui inah a delhdelh le mu kha lo. Bang hang mu lo ci ta, kan ngen keu kuan. Bang hang mu lo ci? A tun tom lua. Man kei uh teh. Ha? Ei, tua man zaw dektak. A tun tom lua inah, a tun beh a tom mah hi. Ken zong mu tuan keng. Ahi hang a tun tom mana Jesu a mu lo hi zenzen lo inah a liah om hi zaw hi. Zakhe gen lo, uipi in zong a liah om kei leh Jesu mu lawmlawm inteh. Tua man a liah om hi. Tunin sanggam aw, piangthang in i cih hangin mite in Jesu a muh nadingin, mite a pianthak theih nadingin a liah ka hi kha hiam? A mai-ah a dal ka hi kha hiam? Tua thupi hi. I nuntakna Khazih lim i nei hiam? Tua i nih kei le bel mi a liah tawntung hi dinga, na liah nu na liah pa in nang thugen um lo dinga, tua nu tua pa in na pawlpi ah lut ngei lo ding hi. Tua man a theisiam ding Topan thupha pia ta hen. Hinah Zakhe tua banga amah zong a hi dan hileh ni tum mai ve ning aw cinah a mai-ah matai inah a mai-ah theithek tungah va kahto hi. Jesu pen amah zong mite, lungsim taktak zong mite a theipah lianlian Jesu i manin hi. Jesu in mung iang, ei, Zakhe, kum mengmeng, kum mengmeng. Tuzan nang kiangah tam ding ka hi aw. Zakhe nuam lua kumsuk buatbuat in va ciahpih hi. A inn ah an pia in, a inn ah lut teng tawh an a nek khit takteh Zakhe in bang gen? Topa, ka neihsa a lang sinsen mizawngte pia ning in. Tu langsiah ah mi neihsa a taya loin ka laktak leh a zah li loh ning aw, ci mawk hi. Hih kammal Jesu in a zak teh bang ci? Aw, tun ngaihsun dih ve ua, no dollar bangzah nei? Na neih zah uh, na nek nai loh na neih zah uh a lang mizawngte pia ngam dia? Kei a kipan pia ngam kei ni. Zakhe in a neih khempeuh hau semsem leng ei pen kiduhop semsem lai. A yang aman a neih zah a lang mizawngte mission ka sem ding hi ci hi. Halleluiah. Tua bang lungsim nei thei ding Topan thupha pia ta hen. Ka neihsa a lang mizawngte pia ning. Tu langsiah ka neksiatte a zah lin loh ning a cih takte Jesu in, aw, tuzanin hih inn sungah gupna om hi ci. Halleluiah. Tuzanin hih inn sungah gupna om ta hen cinah Jesu in thupha pia hi. Tunin sanggam aw, hauhna sungah mi tampi mang hi lo i hiam? Mi mang a zong Jesu zuan lo ding hiam? A nihna ah pilna sungah mi tampi mang hi hang. Pilna cih ciang nam tampi om inah, nam khat bekbek ngen ning. Siatoi kizopna tawh kisai inah, ko neu lai inah, khua khat le khua khat, meltheih zongin, lawmnu lawmpa zongin, thu i kizaksak nop teh lai ki-at ciatciat inah, lai kikhak a lai bawm tawh postman te kipuasak hi. Kal khat maw, kha khat maw ciang na na tunga, na na sim nilnel inah, tua tawh kizopna hi. Tua zawh a sawt lo khat kum bangzah ciang khat inah, telephone cinah, sikkhau kikhunga, A bupi kham tua pei guapguap liang a langah ring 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 cin tua tawh kiho thei. Tua a sen nihna hi. A sen thumna tak cianginah telegraph tua cinan, cinan zaihnate hong tunginah cinan buk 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 cih dante pawl maw. Tuate hong om inah tua khit takteh ciuphung inah i neih masak ciuphungte hong hi inah tun phung, iPad te pawl maw, a tuamtuam computer khitah hong paito hi. Ka tangval tunginah USA America te inah TV bawl thei ci ve aw, yuk mien tan cia, a lim kimu a aw kiza ci zen ve aw. Ka gen uh pen ka tangval tung lam hi lai hi. Tun tua a gengente inn simah Kawlgam bangah Zangkungah Seineta zatkot khawngah a innte pen ciklak buanlaka buk ngaw bukin daneih khawngte hih napi a sungah TV tang saihsaih vial lai ve. Inn simin phung pen a nei lo om lo hi uh teh, nih le thum nei hi uh teh. Naupang kum 1 cing nai loten phung a kau a deih nawn lo a, a phung takpi mah deih ta hi. Hi na sau hia? Bangzah pilna khang mate, pilna hi zaihna khang hi. Leitung khempeuh hih sungah om hi lo maw? Thusia thupha hi a om hi lo maw? Kawlpi a misi ko thei nai lo US ten hong thei mawk ngei ve. Tua bang peuh zanzan hi. Dena i gen sikha bang dektak hi kik hi. Hinah pilna hi zain khang hi. Tua pen Daniel a lian 12 a neu 4 ah bangci gen hiam cihteh, Daniel aw, bei hun mateng hih laizial khakcip inla a tungah ciamteh in. Pilna behlapin mite suktai totai ding uh hi. Pilna behlapin mite suktai totai ding uh hi. A phung zang kei ni ci keng, zang siam ni. Zang siam lo hi maninah a neu a lianin tawi-in ahi lo lo teng en nuam hiang. Gim teng kimawl inah hiah nai lang nai khat biakinn ah thunget ding, biakinn ah thungaih ding kihi zo lo inah tua phung pen nai thum zan langlang en zo hi ve le. Tua man hih pilna sungah i lut ciang a manphatna lam hi lo inah en i hun tampi tua sungah mansak mangsak hiang. Tua manah hih pilna zong pilna sungah mi tampi kimangmawk hi lo hiam cih tuang gen nuam ing. A thumna ah min le za sungah mi tampi kimang hi. Leitung a minam dangte gen kei ni. Khristian lei, Khristian lawkah Khristian ngam sung teng gen ninah Pasian nasemte le thu-um mite sungah min le za tawh kisai pen guai no hong theihpih lo ding Kawlgamah su mahmah ta hi. Kum 3 cin maw, kum 4 cin maw, kum 2 cin maw, pawlpi sungah kiteelna, zum lamah kiteelna om dena, zum khatah, thanah khatah ahi zongin, pawlpi sungah ahi zongin a lian pen ukatha ahih kei leh GS cinah tua mun pen kituh hi hang. Kituh ih maninah bang kizang hiam cihleh me kikhia tangtang cianginah me suai inah khuasim pawlpi simah siate vak ta zen hi. Tua min le za deihna inah me suai inah Pasian nasemte kivak ta hi. Ka kisialhna hi kei. Kali section ah 95 pan 98 section hong ka sep laitak inah kei Singunau pawlpi kem ka hih laitak hi a, section meeting om inah election kiteel ding a cih takteh nomination na hong teel inah hong koih inah kei bek kilam en vet lo, zong siau kha vet lo. Bangbang le ordination sia khat ka hih cianga hong teel inah tua pen kiteel ding hi ta. Kusale 73 om inah me khia thei ding. Tua tengin khiat ding takte me pen AG dana me tang kikoih zihziah inah tua me tawh nih vei thum vei kiteel ding, li pung tung pung a ngah leh thah miauh cih hin. A tua kiteel ding pen kusalete me khia dingte ut lo. Tutung peuhmah Telsuk teltoh kul kei. Sia Zam Bawh kideih hi. Sia Zam Bawh kideih hi. Sia Zam Bawh kideih hi. Mekhia nawn kei ni, vaikai lel hi. Ci ngeingai, awng ngeingai mawk. A sawtnate amau cih bangin ah vote tawh hi in ah, me tang 73 sungah nih in hong pia lo in ah, tua lo teng 71 tawh ngah hi. Ka kiselhna hi lo in ah, ka pil man hi kei, ka seuh man hi kei. Pasian in hih danin hong teel le hoihsa ing. Ei le ei party mesuai ah i vak zen pen, Nizam panmun i deih zen pen, tua sanah i lungsim le sum tampi bei hi lo hiam, tua phawkhuai ka sa a. David naupang, Samuel masa 16 en leu cin, David pen tuucing naupang hi. Pasian in ah Saul kumpi pen zattak sa nawn keng, hih pa pen kizang thei pha kei. Israel mite makai dingin ah Israel mi sung pan ah kumpi khat ka teel ding a, tua pen sathau kinik ding hi. Kamsang Samuel ah aw, pai inla, Bethlehem ah Jesse ta tapa giat nei in, tua teng lakah khat Israel kumpi ding teel ka hi aw. Tua sathau va tak in, tua sathau va nilh in ci. Samuel in ah, Topa zenzen, tu tadih in ken tua va sem leng Saul kumpipa in kei hong that lo ding a hiam? Pasian in, tua na cih leh bawngla khat keng inla, Jesse innkuante tawh kiho inla, meltheih teng, veng le paam teng khawm unla, thunget bawl unla, tua munah hih teitei in a cih ciang va pai a, tua dan kipan hi. Thungen ding hong kipan in ah, a tapa upa pen Eliab hong sam in ah, sathau tak ding ahih takteh Pasian, ei, khol deuh hi kei. Ai mawk leh, a khat sam leuleu Abinadab, aman um mawh pen hih pan a tha zong gol ve aw, a mel zong kilawm hi hi inteh, a cih leh, khol deuh hi kei ei. Mihingte in puatham teng le a tunsanna en in ah, Pasian ka leh lungsim ka en hi ci. Halleluiah. Lungsim en ka hi. Hih nai ken, hih hi lo hi kei teel pen. Shama hong pai o, Shama hi leuleu. Hi lo, hih zong hi lo, a cih mawkte. Kamsangpa Samuel pen, ai le, kua hong pai ding na huang guai. A ban, a ban paisuksak in ah, a sagihna ciang paisuk hi. Sagihna a pai in ah, Topan dawng nai lo hi. Lungkham in ah, pasia Jesse aw, ta bang, ta hi teng mai lo hiam, a dang om lai hiam? A neu pen gamlakah tuucing om ve aw, kinawh sam mengmeng. Tua hong tun mateng an ne lo ding, ci ngiat. David samsak hong tun teh, amah pen neu lingleng in ah, bukanbang chilhthelh in ah, a mel et teh a muk hong san siuhsiuh belbel in ah, neu na lawmlawm a hi peuhmah ding ahi a, ci in ah, sathau tak ding ahih leh Topan hi hi ei ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in kuate teel hiam? A lungsim kitam kham a, amah a phatphatte, a lungsim kitam kham a, khamangthang bia thu a ngenngente, amah a ding a kiphal a, a ki-ap a kitate Pasian teel hi. Tua bang ding Topan thupha hong pia ta hen. Hih in ah, tu nai leh a lina ah, natna sungah mi tampi mang hi hang. Na ci a nat manin ah na lungsim zawngkhal a, bangmah na lungsim in ah zo zo nawn lo hi. Na thatang in ah bangmah sem zo nawn lo a, na ci a nat manin ah na hun na ni na kumte beibei hi. Mangmang hi. Tua manin ah Johan lian 5 sungah Jerusalem biakinnpi kongkhak gei-ah, hoih kongkhak a kicina gei-ah, Hebrew pau in ah Bethsaida a kici bual khat om a, tua bual kimah talap nga om a, cinate, natmun tuamtuam neite tua munah talap sungah om uh hi. Tua bual pen ni khatin hun khat, zing maw, nitak maw, sun maw, kithei lo. Tua bual tui pen ni khat khat vei kilok in ah, tua a kilawh hun sunga a kidiah masa peuhpeuh dam hi se hi. Bang nat bang nat hi ta leh a kidiah masasa dam den in a laibu kong hawm dan in a, hei a ci masate thupha dawhte hi. A kidiah masasa dam hi. Tua laitak leh Topa Jesu hong pai in a, papi khat, putek mahmah khat, i gentehna in maw, Sia Thawng theisiam in maw, putek khat, nang na dam nuam hia? Jesu in ci ziau lel. Putek pan bang ci, kei maw, kei bel bual a kilawh teh hong tawi ding lom lo, hong kai ding lom lo a, kei mi nungah om zel, ka mai-ah mi pai zel ciang tu dong kum hi tan, kum hi tan hi a ngak hi veng aw, a ci le. Jesu in nang pilna, nang theihna, hih a ci nite ken hong dong hi keng, a lungsim in. Na dam nuam hia? Tua bek hi. Lamdang sa in a en kheuhkheuh na. Jesu in bang hopih kik? Ding in. Ding inla, na lupna na phek zial inla, ciah in. Oh. A um zong lo, a lau hi zaw hiam thei lo. A phek zial a, a ciah leh dam hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Dam hi ziau lel hi. Thu mang in. Na um zawh kei phial leh zong thu mang in. Lai Siangtho sungah, Kawl Lai Siangtho sungah, piuh lawh, sa lawh, tua lawh, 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 lawh a cihte pen thu neu lo hi ei. Tua lawh a cih leh pai lo a phamawh thu hi ta. Piau lawh a cih leh zong gen lo a phamawh thute a meng hi. Mangpau tumtawng khan gen pak ning ei. Order is giving to be obeyed. Order is giving to be obeyed. Order i cih pen i man teitei ding thu hi ci ve. Tua man Jesu in ding in a cih leh din pah ding hi lel. Pai in a cih leh pai ding hi lel hi. Tua putekpa Jesu thu manga hong dinga a phek ziala hong ciah a dam hi pai hi. Luka 17 sungah na theihsa uh hi. Jerusalem khua biakinnpi lamah Jesu hong pai kik inah, Samaria khua hong nawk inah, a pai leh khuano khat a tun laitak inah, a gal panin ah miphak bekbek a theih sawm tak hong tai inah, tua Jesu a gal muh ciang amau le kisuang pian phak ahih cianga la mu nuam zel khat in om uh hi. A gal pan hopih inah, Jesu aw, Jesu aw, Pasian Tapa aw, ko teng hehpih in, Jesu aw, ko teng hehpih in, a cih teh Jesu in en inah, hong pai uh leh thu ngen ni ci het lo. Jesu in bang ci ei ta? Siampipa kiangah va kilak vo. Siampipa kiang kilak un ci ziau. Tua tak teh, oh, hi mawk maw. Tua thu manga a kileh a pai leh a pai laitakin dam hi ci. Halleluiah. Thu manga kileh leltak inah tua sungah dam hi, siang hi ci mawk hi ve aw. Tua bang hi ziauziau, nguai baih mahmah i theih loh man hi ve aw mate. Hei, a la dang khat bang om lai hiam cih leh, Kumpi nihna a lian 5 sungah Naaman galkap mangpa pen buchuk zalian pen hi, kumpipa nuai-ah. Tuapa pen phak citciat hi, a pum cing inah. Amah pen zalian lua, vang nei lua, a zum a kah ciang na pai vanvan a, galkap a theih a munmun san pan a salam pian ah, khuai tawl omte mu leu cin, khuai dangten a sim cianga cin mate, kilip ziaiziai, tua dan a galkapten salam a piak ziahziah Naaman hi. Zum sung teng zum nai a bei takte nitak hong ciah inah, a inn sungah hong lut, a puan hong laih, bualbuk ah tui Jesu khan hong lut inah, a kisil ding teh a puan suah inah, tui a kibuak teh amah le amah a phak ahih lam kimu zel, kimu zel, kimu zel. Mai khing inah thanem mahmah hi. Tua thu pen a zi in thei. Gal sung pana a mat Israel numeino khat in thei. A inn nasem. Tuate pi tung kikum inah, kumpipa kiangah teden poh inah, kumpipa tawh vaihawm inah, ei, Samaria ah Elisha kamsangpa Elisha kiangah pai leh, ka pu pen tua lai-ah pai leh dam ngelngel ven tawh numei nu a cih takteh, tua dana paisak uh. Galkap hon khat in ah letsong tawh paisak uh hi. Elisha kamsangpa Elisha gei a tun takteh, hong tungta ung e kamsangpa, a cih leh kamsangpa, aw hi maw. Ahih leh paisuak pah unla Jordan gunah sagih vei va kidiah vo, ci leltak. Tua pen Naaman in za thei lo. Ka la leltak. Gam hi tan pai a, Jordan gunah kisil un ci. A la leltak. Hih no Jordan gun ciangciang tah ka kisil a dam ding ka hih leh maw. Hih ko gamah Abana gunte, Fapa gunte a lianzaw tampi om lo hiam? Pai buang lo e, a cih veva leh galkapten, ei pupa zenzen hi lo hi. Kamsangpan hih sangin a lianzaw hong sawl leh zong a mang ding a pai hi lo hiam? Tua pen bang haksa hiam? Jordan gunah va kisil phot vo cih tawh kibang lel hi lo hiam? A cih teh lungngai. Na cih uh leh la pai ve ni e. Hong pai sam in ah hong kidiah hi. Khat vei, nih vei, thum vei, li nga vei, guk vei dong kidiah, ki-en zel in, ki-en zel in, bangmah ci lo te. Guai aw, khem na pi ven tawh, a cih leh galkapten, ei pupa, khat vei bekbek, khat vei bekbek sam lai e, sin lai pekpek uh a cih leh dam hi. Halleluiah. A phak dam lian hi. Tuni in ah Pasian kammal in ah nungta in ah vanglian in ah tangtung hi. A thupiak um in, a thupiak mang pah in, tua in nang a ding hi. A theisiam ding Topan thupha pia ta hen. A tawpna lamah mawhna sungah mi tampi kimang hi. Mawhna nam tampi, mawhnei mi tampi i om hangin ah thu nih bek ngen lai ding hi. Lungdamna Johan a lian 4 sungah Topa Jesu Samaria khua lamah hong pai in ah nungzuite tawh Samaria gam Sukhar khuapi khuanawl ah Jakob tuikhuk ah hong khawl in ah hong tu in ah nungzuite an lei dingin ah khuasung paisak hi. Tua kal in ah Samaria khuasung panin ah nungak melhoih mahmah khat, ahi hang amah a kizuak, a kizuak, pasal nga tawh a ut a nuam a omsa khat hong pai in ah hong kihoho, a kihonate sau ngen kei ning, hong kiho in ah Topa Jesu in, ei lawm, na pasal nga teng sam oh. Zenzen ken pasal ka neih ngei loh pi. Man mah, a yang pasal nga nei teh, ci teitei. Na pasal nga teng sam in. Tua na neih zong nang pasal hi nai kei. Pai in va sam in, a cih teh. Aw, tua leh nang hong pai ding Messia a cih na hi hiam? Ka lungsim, ka nuntakna khempeuh thei na, nang Messia na hi hiam? Hi mah ing. Hi mawkmawk. Tua liantak le aman, aw, nang hi ve kei. Khuapihte Samaria khuazang bup in ah tua numeinu pen a lipkhap uh, a thang gen uh, a min dai, numei naupang in ah a muhte nu ua nu dengdang deidai a cih duai ve. Tua mawhnei penpen, khuasungah mawhnei penpen le a kithuahpih teng Jesu in mawhneite sam ding kong pai hi. Halleluiah. Mawhneite sam ding kong pai hi a ci Jesu in ah tua a mawh semsem a kimu teng vei masa, lainat masa ahih manin ah Jesu hong pai a. Aw, tua manin ah, aw, numei, a veina le a lainatna tua hi. Numei in zong khuapihte in tua zah a a muhdah a gensiat pen na sa lua, mi muh a zong a vak ngam lo, mi tui tawi hun a zong tawi ngam lo a, a na tangvak tawh a kituak hi a. Kha le kha kingai tua munah a kituak khakna munah khanlawhna piang a, tua numeinu in Jesu sung panah a luang nuntakna tui gupkhiatna ngah in ah, aman a khuasung teng tangko in ah Samaria khua khanlawhna hong piang hi. Sanggam aw, mawhnei hi, mawhnei hi hang. Ahi hang ah Topa tunin nang mu nuam hi. Topa nang mu nuam hi. Tua manin ah a tawpna pen ah ka gen nop bang hiam cih leh, Luka lian 15, tatai bangpa thugentehna pen ka thangah den hi inah. Mihaupa in tapa nih nei a, a ta neu zaw inah, "Pa aw, kei a dinga ka gam na khensa kei aitang pia inla vak nuam ing," ci inah. A pa in pia inah tua tawh va pusuak, a inn pan pusuak inah gamlapi a pai inah a sum lom teng a ban a ban zek toto inah, a khangualte tangval dangte kithuah in a duhduh a deihdeih lei in ne in nuamsa in hun tampi hong bei a, nungak melhoih zawzaw teng tawh kithuah in a ut a dah inah gamta inah thangtat inah hong om a, hun khat takteh a sum teng hong bei. A sum teng a bei lian leh a nungak teng in taisan ci lailai. Hih thu ka genteh ka tangval lai-a, ka sangkah lai-a, ko hun pen lante ye khit khawng hi mahmah se in maw, lawng pen khawng pen hih sang zum zaw lai. Tua nungakte ten bang dan hi in maw, zum zetzat in, kingak zetzat in, ai a ko tual ten lailai ciang maw teng pheiphai kai ve maw. Tua dana ka kisak theih mahmah laitak ka sam uh pen hih tantan hawi inah, guitar pen nak sem hi ve ung. A yang ko hih Pasian late phawk mel lo bang, love song bekbek mang, love song tua kamkhente khawng saksak teng kei ka theih tampi om. Ka lungzuang sak liang ahi ve maw. Tuate tawh nuam a sa mahmahte ka ve maw. Tua in tua sungah ka lasak uh khat pen tatai mangpa inah a nungak teng a taisak ciang a sum teng a bei ciang tua ama khansa ding dan pen la in sak hau nga, bang la hiam cih leh, "When I have plenty of money, the girls gather around me. But now I have no money, they all turn back from me." Halleluiah! Zawl la hi, cihsak kei vung guai. Sum ka hauh laitakin nungakte nong bawm ngeingai a, ka sum teng a bei takteng taisan hi ci ve. Tua pen tua dan hong om inah, tua laitak le tua gam a kial hong tung sawnsawn tangvalpa cimawh kei ta. A puan teng le sek khin, a nek ding lam nawn lo. Ni khat ni teh mihaupa tawh kituak kha zen in, mihaupa in, "Nang a bang ci nei thelthal, koi lang om na bang sem nia?" A thu teng gen. "Ei, tua leh ka vok an pia uh. Ka vok an pia inla, ken an kong piak nop leng pia ning inah, kong piak nop kei leh kei thu. Ka vok an na pia dia," ci. "Pia ve ning e," ci-in tangvalpa tua dinmun hong tung hi. La phawkten bang ci ta, Sia Len Pun a phawk kha hia. Tangvalpa vok kuang gei-a tung ngiungeu. Mati. Na za ngiu hia? Na za ngiu hia? No bel. Dong pahpah kei vo cio. Kamkhen in Full Gospel ah hun hong zang inah, leitung a lasiam ka theih sunsun pen a melhoih om het kei. Melhoih le lasiam a kithuah tam pha kei inah, tua ciang Full Gospel te kong muh ciang inah lasiam vive hi ve uh cia ci se ai e. Tua cih dan khat in no zong mate, lasiam vive na hi uh hiam mate, a siam lo melhoih na hi hiam ken thei keng ei tua. Tangvalpa vok kuang gei-a tung ngiungeu ci ta zen ai ve. A hauh lai-a nuamsa, kei sanga a smart zaw a siuhsiuh ei ve. A sambung thelthal, a cin sau ta, a ha khawng san ziahzuah. Ai-a a kam pen nai om leng bel zu tomtom nam lai in um ing. Tua dan khat bawang om inah, aman hong lungngai hi. Nambat khatna ah, aw, kei hih munah hih cin om om leng a sawt loin gilkial in ka si ding a, a dinmun nambat khat thei hi. Hih munah om om leng sawt loin kei gilkial in si ta ning. A nihna ah, aw, hun khat lai-a ka pa inn pan ka pusuak hun takin ka pa nasem tampi tak nei a, tua nasemte khamval an lim tampi om ngel hi ven maw? A inn le a pa hong lungngai hi. A nihna. A thumna ah, a khensatna, bang le bang le kei tun tho inah ciahtan ing. Halleluiah. Halleluiah. Tho in ciahtan ing, khensatna nei hi. Hehpihna tawh pawlpi chairman pa, hua khong khat pan hong pai sin aw. A pa in a ta, pai in kong cih mateng pai ken aw. A pa in a ta pen a pusuak a kipan, ka ta koi lai tung tam aw, kua teng tawh kikhawl tam aw, a sum bangzah nei lai tam aw, kua teng tawh kitawng tam aw. A pan lungngai, zanin ihmu thei loin, sunin lungngai in, a kong lam teng en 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 in a, nitak simin a om hi. Tua laitak leh a tapa a kong gal panin a hong ciah hi. Damdam in hong pai uh. A pan a et leh, hua mi khat hong pai takpi ve. Mangpu hi peuhmah kei. Mangpu hi kei hi pen. Le hi tawh la kibang hi kei e le, Mangpu hi kei. Mangpu hi kei ci. Lungnuam lo. Nuam le. Mangpu na hia le. Mangpu na. Oh. Sanggam aw. Hi hi. Hi hi. Mang hi hang. Hauhna sungah i mang hi. Pilna sungah i mang hi. Natna sungah i mang hi. Min le za sungah i mang hi. Mawhna le siatna, thangtatna sungah i mang hi. Sanggam aw, tunin Topa nang tawh kimu nuam hi. Topa nang tawh kimu nuam hi peh aw. Na lungngai in. Topa nang tawh kimu nuam hi. Tunin Topa in koikoi om late na hih bangbang Topa in hong mu hi. Halleluiah. Vokkuang an om zong Topa in hong mu hi. Nan dawn om zong Topa in hong mu hi. Oh, taihkhan nuam tang a na om hang Topa in hong mu veve a. Kawlgam Mizo gam na om hang Topa in hong mu veve a. Na hih bangbang Topa in a sun a zan hong mu hi, na mat khatna. A nihna Topa in na hih bangbang hong sang lai hi ve aw. Halleluiah. Topa in a tapa pen a pusuak hun a bang hi nawn peuhmah lo. Hi thelthal, a sam sau ta, a cin sau ta, a puan sia khin, khedap zong nei nawn lo, pai demdem. Ahi hang a pan a hih bangbang sang a, a pan a hih bangbangin zang kik hi lo a hiam? Halleluiah. Tunin na dinmun kithei in. Nang bang lakah mang na hiam? Sum tawh na lungsim, na nuntakna a mang hiam? Pilna sungah na mang hiam? Na dinmun ki-en in. Min le za tawh na mang hiam? Mawhna sungah na mang hiam? Topa in nang ngak hi. Topa in nang mu nuam hi. A sang siam ding Topa in thupha pia ta hen. Hi na, tuni-in ah i gennate ah, tua ahih manin nang a ding bangmah haksa lo hi. Khensat in, ki-ap in, kidiah in, kitah in, nang hih theih tua bek hi. Na pilna hong dong lo hi. Na hauhna hong dong lo hi. Na minthanna hong ngen lo hi Topa in. Na hih bangbang na kidawh ding deih hi. Tua manin ah, guai, sanggampa T.S. Khai, ka khuaveng Pimpih pa i la phuak, Bethsaida, bual kilok lai, sialan pong pai di ve. Pai di ve, hehpihna tawh. Kote nin hih hong sa nung in ah, tua sung in ah, guai, hih na yak thu tawh kisai in ah, kei hi mah veng a tunin. Ki-ap ding pen, tuhun ah ki-ap kisam nawn mel lo in ah, ki-ap kilot ngah mahmah ta hi. Khangnote in zong thei mahmah, a tua lim ci keng. Na lungsim hong khoih khak zahzah ki-ap in. Tatai mang, tai bangzah pan a pa zuan a hiam? Jesu in nang a ding singlamteh tungah bangzah in zum thuak a hiam? Tua ngaihsun in, nang hih kawmkal nong pai ding haksa sa ken. Siampipa kiang kilak in ci lel hi, siampi Jesu kiang pai in. Amen. Ken hong damsak ding lo, kei pen den kong gen, kei pen sik ka daw ka hi tuni na. Kei pen awletna hi lel ing. Jesu in, i Pasian in nang mu nuam hi. A mai-ah hong pai in. Hih la Sia Lian Pu tawh hong san ung, ko teng hong san ung maw. Ko le a la i lot ngah hia? Bethsaida bual kilok lai maw. Bethsaida bual kilok lai, Kha Siangtho, Kha Siangtho, ui a nung lai, ui a nung lai, a hun lai, a kidiate, a kidiate, damna ngah, damna ngah, damna ngah hi. Lap laite, aw lap laite, aw lap laite, aw lap laite, Bethsaida, Bethsaida, bual kilok lai, bual kilok lai, kidia in, aw kidia in, tun kidia in, tun kidia in. Paulap zong, paulap zong, zong nawn ken aw. Pai un, pai un. Kia ba, thu khat veng en man ding hi lel hi. Hun sau nawn lo ding hi. Kei ying lam ah pai nawn lo ding hi. Kei tuni bek hi, kei hun ngah. Hih thu kigen kik nawn lo ding hi, kei kam panin. Kei ni li ni ciang Arizona, Arizona pai ta ding ka hi. A kia mante miam phai, pai un. Ci bangte, ci bangte, zekai ken aw. Lap laite, aw lap laite, aw lap laite, aw lap laite. Bethsaida, Bethsaida, bual kilok lai, bual kilok lai. Kidia in, natmun na neih leng na natmun tawh ki-ap in. Lungkham van ngimna phuak le ki-ap in. Paulap zong, happy Saturday, bye, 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 zong nawn ken aw. Bethsaida, Bethsaida, bual kilok lai, bual kilok lai. Kha Siangtho ui a nung lai, a hun lai, a hun lai, a kidiate, a kidiate, damna ngah, damna ngah, damna ngah hi. Kidia in, maizum ngaihsut ken. Aw lap laite, aw lap laite. Bethsaida, Bethsaida, bual kilok lai, bual kilok lai. Kidia in, aw kidia in, tun kidia in, tun kidia in. Paulap zong, paulap zong, zong nawn ken aw. Paulap zong ken aw, na kisik kha ding. Kidia in. Na nunna, lungmuang ken aw. Lungmuang ken aw. Palunte, palunte, zong tual khia thei, zong tual khia thei. Na laukha, na laukha, lai lungmuang ding, lai lungmuang ding. Ci bangte, ci bangte, zekai ken aw. Lap laite, aw lap laite, aw lap laite. Bethsaida, Bethsaida, bual kilok lai, bual kilok lai. Kidia in, aw kidia in, tun kidia in, tun kidia in. Paulap zong, paulap zong, zong nawn ken aw. Kidia in, kidia in. Lap laite, aw lap laite, aw lap laite, aw lap laite. Bethsaida, Bethsaida, bual kilok lai, bual kilok lai. Kidia in, aw kidia in, tun kidia in, tun kidia in. Paulap zong, paulap zong, zong nawn ken aw. Sanggam, Pasian itna limtak ngaihsun. Tata in Mangpa dinmun ah kikoih in. Amen. Putekpa dinmun ah kikoih in. Amen. Zekhe dinmun ah kikoih in. Samaria numeinu dinmun kikoih in. Paulu in ah mimawhte lakah a mawh nei pen ka hi hi a ci pa Paulu hi lai hi. Ei a ding bang zumna om peuhmah hiam? Tuni hong ki-apte, note lunggulh bangin damlote tungah damna om hen la. Amen. Lungsim vanngitte lungsim vanzanna lungnopna om hen la. Amen. Topa nasepna lamdang na tungah om ta hen. Amen. Lungdam hi, ciah kik un. Amen. Praise God. Hei, hun om laite, chairman pa, am ni.